Ippaje ej Jabōbū eo, kwōj itok ṃōttan ri-aran ej itok raar. Kwō kōṇaan kōpeḷḷọk juon ṃōḷo jọteen in ñan kōmwōj. Im ilo keyboard ijo, juon likao etan Martin, juon likao etan Kwajle. Im likao in juon jān ej Kare Tarko. Kare Tarko. Martin Maui lōñ, eñin ilo keyboard ijo. Im kōmro ej Jabōbū. Im ri-alo juon ṃōttan, Jabjibij. Marshall Island. Ej raan eo me jikin ñan indeeo. Āinwōt.